Sudah terbaca giving dan asking for opinions? Sudah, Ma'am. Sudah, oke. Khawatirnya screen-nya tidak jalan. Oke, good. Now, asking for opinions. Kalau kita bertanya atau minta pendapat, apa yang biasanya kita ungkapkan? Kalau kita minta pendapat orang. Biasanya pertanyaannya bagaimana? Kalau minta pendapat, dalam bahasa Inggris minta pendapat orang. What do you think? Very good, Maya. Thank you. What do you think? Okay. Nah, kalau ada orang minta pendapat ke kita, what do you think? Bla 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 bla. Jawaban kita kalau kita memberikan opini gimana? I think. Iya, betul. Thank you, Maya. I think bla bla bla. Ya. Jadi itu yang akan kita lihat hari ini, asking for opinions and giving opinions. Nah, kalau nanti ya, pada saat kita memberikan opini, ya, berarti di situ ada topik, ya. Mungkin kita setuju, mungkin kita tidak setuju, atau tidak sepenuhnya setuju, atau tidak sepenuhnya tidak setuju. Oleh karena itu, yang berhubungan dengan topik ini juga nanti kita akan melihat bagaimana kita setuju terhadap suatu isu atau kita tidak setuju terhadap suatu isu. Ya. Nah, expressing of giving opinion. Ya, tadi salah satunya atau yang umum dipakai adalah I think. Tapi banyak variasi dari I think. Kita bisa juga menggunakan as far as I'm concerned, in my opinion, personally I think, ya, I believe that, what I mean is, ya, itu tadi beberapa ungkapan yang bisa dipakai untuk menunjukkan atau memberikan opini. Apakah ada yang lain? Ada. Ini hanya beberapa, hanya sebagian contoh. Nah, nanti sehubungan dengan tugas, tolong hal-hal seperti ini dieksplorasi. Ya, kalian kembangkan, jangan sampai untuk memberikan pendapat hanya menggunakan satu I think, tidak. Ya, dibuat variasi. There are at least two ways of expressing an opinion, yaitu mungkin kita menggunakan personal opinion, berarti nampak jelas bahwa itu pendapat pribadi, atau mungkin kita menggunakan general opinion. Artinya yang kita ungkapkan itu adalah seperti pendapat umum, orang lain pun berpikiran demikian. Ya. Ya. In personal opinion, mungkin kita memberikan penekanan sehingga terdengar kuat, ya, strong opinion, atau mungkin netral. Ya. For example, I'm sure that, dengan penekanan sure itu menunjukkan bahwa itu strong opinion. Ya. I strongly believe that, I have no doubt that, I'm absolutely convinced that, it's obvious to me that. Atau kita buat netral, in my view, ya, menurut pendapat saya, I suppose that, it seems to me that, I feel that, as far as I know, ini sama dengan tadi, as far as I'm concerned, itu maknanya sama. Ya. Kalau menurut saya sih, ya begitu. Ya. Atau we make it general, kita buat umum. Ya. For example, some people say that, the research suggests, apparently, I've heard that, it is believed that, ya, itu lebih umum. Ya, membuat bahwa itu tidak hanya pendapat pribadi.
What is your opinion? What is your view? How do you see the situation? How do you feel about? Do you know what I mean? Do you agree with me? What are your thoughts on that? Ya, what are your thoughts on that? Menurut pendapat Anda bagaimana? Do you think that? Atau don't you think that? Boleh seperti itu. Jadi itu kalau kita mau minta pendapat ya, orang lain. Okay. For example, what do you think about the effects of the pandemic? Jadi kalau ada pertanyaan ini, kalian harus memberikan pendapat. Ya, pendapatnya apa? Kemudian orang lain bisa mengomentari setuju atau tidak setuju tentang pendapat tersebut. How do you feel about the victims of the accident? Do you think that English is a difficult lesson? Nah, ini beberapa pertanyaan yang membutuhkan pemberian pendapat. Now, as I said before, sebagaimana Ibu kemukakan tadi, pada saat ada pendapat, kita bisa setuju atau tidak setuju. Atau sebagian setuju, sebagian tidak setuju. Hal tersebut memungkinkan. Kalau kita setuju, kita bisa mengatakan, for example, I totally agree with you. Atau I totally agree with that. I couldn't agree more. I feel the same. You are absolutely right. Absolutely. Definitely. Exactly. No doubt about it. Yeah. That's a good point. Itu semua yang bisa, variasi yang bisa digunakan kalau kita setuju dengan suatu pendapat. Misalkan di sini ada bahasan tentang smoking. Ya. A mengatakan, smoking should be banned in public places. B setuju. I totally agree that smoking should be banned in public places. It can affect others much more than smokers themselves. Ya. Jadi, kalau kita memberikan pendapat, tidak cukup hanya setuju, tidak setuju, tapi harus ada alasan. Mengapa kita setuju, mengapa kita tidak setuju. For example, I'm sure we can all agree with that. Ya. We are all aware of the many negative impacts of smoking. Ya. Jadi itu salah satu variasi. Kalau kita setuju, kita harus memberikan alasan kenapa kita setuju atau tidak setuju, kenapa kita tidak setuju. Ya. Another topic about online gaming. A says online gaming should be banned. Absolutely. It should be banned as it distracts the students from studying. Atau mungkin yang punya pendapat lain. You are absolutely right. We have witnessed that there are many students dropping out of courses due to the addiction to online gaming. Okay. Nah, sekarang kita masuk ke disagreeing. Ya. Kalau tadi agreeing, I think, I totally agree. Ya. Disagreeing seringkali dibuat lebih sopan dengan menggunakan kata I'm afraid. Ya. I'm afraid I disagree. So I don't agree with you. I don't agree with that. I would be inclined to disagree. Saya cenderung untuk tidak setuju. Saya lebih cenderung tidak setuju. Ya. Padahal maksudnya ya I disagree. Tapi ini lebih sopan. I would be inclined to disagree. That's not the way I see it. I don't think so. I don't feel the same. I think we must agree to differ. Nah, biasanya pernyataan I think we must agree to differ kalau sudah melewati berbagai diskusi, tetap pendapatnya berbeda. Di akhir biasanya dikatakan I think we must agree to differ. Saya rasa kita harus setuju bahwa pendapat kita berbeda. Ya. The same topic before with different response. Ya, sekarang kita lihat kalau kita disagree. For example,
Smoking should be banned in public places. I'm sorry, but I tend to disagree with you on this. Ya. Tidak setuju dengan pernyataan tersebut. What they need is a special area for them to smoke in public places. Jadi bukan di-ban, bukan dilarang, tapi disediakan tempat khusus bagi perokok. Ya. Online gaming should be banned. I don't agree with you. It is a venue for students to develop their skills. They just need to be advised on the positive sides of online gaming. Ya, sama. Ya. Jadi bukan dilarang, tapi harus diberikan atau diarahkan ke sisi-sisi positif dari online gaming. Nah, I said before bahwa mungkin kita tidak 100% tidak setuju atau tidak 100% setuju. Tapi partly agreeing. Ya. Jadi sebagian setuju, sebagian tidak setuju, gitu ya. I see your point, but I kind of agree with you that blah blah blah. Ya. I agree with you to an extent. However, blah blah blah. Ya. You make a good point, but okay. Now, for example, some people argue that the amount of violence shown in films and on television has led to an increase in violent crimes in society. Do you agree with this argument? Should the government control what is shown on television and in cinema? Yeah. I agree to a point that films and television have an impact on the mindset of people, especially children and young adults. But let's not forget that the adults around these people are equally responsible for monitoring what kind of media their children are exposed to. Oke, jadi di situ setuju, tidak setuju, sebagian tidak setuju, tetap harus ada penjelasan. Ya. Another example. Nowadays, many jobs are more stressful on the working day is longer. Yeah. What are the reasons for this? What can employers do to help employees? Yeah. Kenapa ini? Okay. It's partly true that the working day has become longer because of the amount of work and stress of deadlines. But this is also because of the increasing competition. Kenapa muncul begini ya? Apa Ibu salah pencet ya? Oke. Just to remind you that this week there is going to be quiz. Ya, ada quiz. Quiznya di mana? Quiznya di kelas responsi. Ya. Kemudian berhubungan dengan topik hari ini, ya, akan ada video yang harus diunggah. Ini tugas kelompok kedua. Ya. Tugas kelompok kedua yang nanti harus membuat video. Ya, video tentang opinion. Okay, we will go one by one. For the quiz, there are going to be 3 texts. Akan ada 3 teks. Ya. Jumlah total pertanyaannya ada 40. Jenisnya ada
true false, ada multiple choice. Ya. Kalau ditanyakan materinya mulai kapan? Materi mulai minggu pertama. Ya. Di bacaan 1-2 itu mungkin ditanyakan tentang topik, specific data, details, reference, vocabulary, part of speech, subclauses, signal words, or markers. Ya. Kemudian ada bagian bacaan yang ini mirip dengan UTS dan juga nanti di UAS pun juga akan ada demikian. Ya. Itu teks 3 itu close namanya. Jadi ada bagian-bagian yang dihilangkan. Ya. Tugas kalian adalah mencari jawaban yang benar dari kata yang hilang tersebut. Nah, selain apa yang ada di teks 1, tentu saja biasanya untuk yang close ini tidak ada pertanyaan tentang topik, tidak ada pertanyaan tentang specific details, tapi kemungkinan ada reference, ada vocab, part of speech, subclauses, ya, dan ada signal words plus tenses. Ya, jadi misalkan ada work, worked, working, dan sebagainya. Atau mungkin ada part of speech, ya, work, worker, ya, working, misalkan, ya, educate, education, educative, educationally, seperti itu. Ya. Now, about the video, sebagaimana yang sudah dikemukakan di kontrak, minimal 3 menit. Ini group project, ya, minimal 3 menit memuat tentang opini terhadap suatu topik. Opini tersebut mencakup unsur setuju, tidak sepenuhnya setuju atau tidak sepenuhnya tidak setuju. Durasi pengerjaannya 1 pekan, dikumpulkan minggu depan, yaitu pada pertemuan ke-13 sesuai dengan jadwal kelas responsi masing-masing. Nah, itu akan harus diunggah di laman kelas yang disediakan. Oke, as far as this point, any question sampai di sini? Ada pertanyaan? Okay, if there are no questions, there are 4 topics. You can choose one of them. Mungkin bisa mencoba mengomentari salah satu dari 4 topik ini, terserah. Do you think the transportation system in Indonesia will improve in the future? What do you think the typical character traits of people from your country are? Ya, jadi ini sifat-sifat orang Indonesia secara umum. Do you think all successful people are happy? How and why? In what way does advertisement influence what people buy? Oke, sampai di sini. Any comment? Ada yang mau mencoba menjawab? Yeah, anyone wants to try? Ada yang mau mencoba?
Okay, if there are no answer to that, kita langsung mencoba latihan untuk persiapan quiz. Ya. Ibu ambilkan dari salah satu artikel di Science Daily. Nah, and then I would like to highlight some of them. Okay. Next. Sini Ibu highlight supported. Kira-kira supported di sini verb bentuk keberapa? Kedua, Miss. Verb 3. Oke, ada yang menjawab verb kedua, ada yang menjawab verb ketiga. Kenapa verb kedua atau kenapa verb ketiga? Secara bentuk memang sama kedua dan ketiga. Ya. Tapi dari mana kita tahu ini verb kedua atau verb ketiga? Ya. Anyone? Ya, betul. Betul itu verb. Ada yang menjawab betul. Dari mana kita tahu itu verb kedua atau verb ketiga? Ya. Dari mana itu verb kedua atau verb ketiga? Karena passive voice. Very good. Ya, thank you. Betul, itu passive voice. Jadi, ya, this one, the study supported by, kebetulan di sini dibantu oleh by, nampak jelas bahwa itu passive voice. Asalnya itu sebetulnya ada sesuatu yang dihilangkan. The study, ya, which is, ya. Jadi which dengan to be-nya dihilangkan, langsung verb ketiga saja. Itu adjective clause yang dipendekkan menjadi adjective phrase. Ya. Oleh karena itu munculnya seperti ini. Sebetulnya di sini ada which was supported by, which was-nya hilang. Ya. Nah sama, publish di sini juga verb ketiga karena paralel. Ya. Which was supported by, which was published in blah blah blah. Next. How different movement patterns throughout the 24-hour day are linked to heart health. Clause apa sih ini? What clause is this? Adjective clause. Adjective clause. Okay. What is an adjective clause? Apa sih perbedaan adjective clause dengan noun clause? Yang lain juga bisa menjawab karena di sini ada 65 yang hadir. Oke, ada satu yang menjawab bahwa ini adjective clause. Nah, apa sih beda adjective clause dengan noun clause? What is noun clause? What is an adjective clause? Yo, ini sudah minggu ini sudah quiz loh. Ini semua akan muncul. Adjective clause untuk menjelaskan noun. Oke, Rahma. Adjective clause menjelaskan noun. Jadi artinya kalau kita mengatakan adjective clause, depannya itu harus ada noun-nya. Bagaimana dengan noun clause, Rahma?
Noun clause biasanya sebagai subject, object, or complement. Thank you. Oke. Jadi noun clause itu berfungsi secara keseluruhan bisa sebagai subjek, objek, atau komplement. Nah, jadi sekarang kembali lagi ke sini. Ini noun clause atau adjective clause? Non clause. Noun clause. Noun clause berfungsi sebagai apa? Objek. Objek. Very good. Ya. So this is noun clause berfungsi sebagai objek. Objek dari kata kerja assess. Karena assess ini verb transitif. Sehingga yang muncul berikutnya ini adalah objek. Kebetulan berupa clause sehingga ini disebut noun clause. Functioning as an object. Object after verb transitive. Okay. Next. Which refers to all diseases of the heart and circulation. Clause apa ini? Noun clause. Noun clause berfungsi sebagai apa? Sorry Miss, adjective clause. Karena dia menjelaskan cardiovascular disease. Oke, thank you. Great. Ya, ini adjective clause karena menjelaskan cardiovascular disease. Jadi this one is an adjective clause. Good. Berikutnya. How movement behavior across the day is associated with heart health. Clause apa ini? Noun clause sebagai objek. objek. Very good. Ya. So this is noun clause sebagai objek, objek dari verb transitive see. Ya, to see something. To see how movement behavior across the day is associated with heart health. Okay, good. Next. That make up a typical 24-hour day. What clause is this? Noun clause. Noun clause, kenapa? Noun clause sebagai apa ini? Subjek, objek, komplement. Yes. Ya. That make up a typical 24-hour day. Jelas sekali nih, very obvious. Gua. Ya. What is it? Noun clause sebagai objek bukan Miss? Oke, noun clause sebagai objek. Kalau noun clause sebagai objek itu harus munculnya setelah apa tadi? Setelah verb. Setelah verb. Apakah behaviors ini verb? Apakah a hierarchy of behaviors ini verb? Noun. Noun berarti apa ini?
Adjective clause. Adjective clause. Thank you. Ya. So this one is not a noun clause, tapi an adjective clause karena menjelaskan a hierarchy of behavior. Okay. Next. What would happen? Clause apa ini? Adjective clause, Miss. Oke, menjelaskan apa? The team model. Jadi model ini noun. Iya, Miss. Jadi model ini noun. Jadi noun itu bisa ditambah ed ya. Berarti noun clause. This is noun clause. Ini subjek, ini predikat, dan predikatnya ini verb transitif. Ini adalah noun clause sebagai objek. Karena setelah kata kerja. Ya. So this one is a noun clause as an object. Kemudian next one. If an individual changes for a week. Ya. If an individual change varies amounts of one behavior for another each day for a week. Apa ini? Clause apa ini? Adverb clause. Adverb clause. Very good. Yeah. This one is an adverb clause. Okay. Which is a difference of 2.4%. Adjective clause. Adjective clause. Ya, very good. Karena ini menjelaskan 0.64 degrees NBMI. Ya, menjelaskan noun phrase sebelum koma ini. Ya, so that one is an adjective clause. Okay. That blah blah blah. Yeah, that small changes to how you can move have a positive effect on health, intensity, and movement matters. That blah blah blah. That something have a positive effect on health, intensity of movement matters. Clause apa ini? Noun clause. Noun clause sebagai complement. Very good. This one is noun clause sebagai complement karena setelah predikat to be. Kok macet? Oke. How you move. How you move. Clause Noun apa clause. ini? Noun clause sebagai? Yang menjelaskan preposisi. Ya. Oke, very good. Object of preposition, Yovinda. Thank you. Ya, very good. Jadi ini sebetulnya kalimat ini cukup padat dengan kalimat ya. Tadi mulai that sampai dengan matters ini noun clause sebagai complement karena muncul setelah is. Ya. How you move ini noun clause object of preposition. Well, small changes to move can have a positive. Ini ya small changes ini sebetulnya adverb clause ya. Jadi ini cukup padat ya. Oke, next one. That raises your heart rate and makes you okay. Next,
that raises your heart rate and makes you breathe faster even for a minute or two. Clause apa ini? Adjective clause. Adjective clause karena menjelaskan Activity. activity. Very good. Ya. Oke. Ya. Point out that blah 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 blah. Clause apa ini? Mulai that sampai abilities. Adverb. Adverb clause. Adverb clause. Adverb clause dari mana taunya? Mana penanda noun? Mana penanda adverb clause-nya? Although. Oke. Jadi kalau misalkan although sampai di sini ini betul adverb clause. Adverb clause mendahului induk kalimatnya, oleh karena itu ada koma. Ya. Although sampai have ini adverb clause. Tapi Ibu tadi highlight that sampai abilities. Clause apa ini? Noun clause. Noun clause. Noun clause sebagai Object. object of Point out. preposition, ya. Point out, ya, ada out-nya, ya. Jadi ini noun clause mulai that sampai abilities itu noun clause sebagai objek of preposition out, ya, atau objek dari point out. Tapi dalam noun clause itu ada adverb clause di sini, although bla bla bla. Oke, good. Nah, kalau adverb clause itu penandanya although, ini menunjukkan hubungan bagaimana? Kita kan sudah iya, menentang, kontras. Very good, ya. Kontras, contradiction. Nah, itu yang disebut dengan signal words atau marker dan fungsinya sebagai apa. Oke. Required, ini verb bentuk keberapa? Verb 3. Verb ketiga. Why? Passive voice. Passive voice. Thank you, Desma. Oke. Ya, oke. Integrated. Oke. Who least active? Clause apa ini? What clause is this? Adjective clause. Adjective clause karena? Menjelaskan those. Oke, menjelaskan those. Thank you. Atau ini Yovinda atau Nabilan? Sama-sama, Miss. Sama-sama. Oke. Right. Oke. Nah, another one, those who are least active were also found to get the greatest benefit from changing from sedentary behaviors to more active ones. Sekarang reference. What does ones here refer to? Ones di sini menggantikan kata apa? What does ones here refer to? Ayo, mudah sekali nih. Behavior. Behaviors, very good. Yeah. So ones here refers to behaviors. Yeah.
sedentary and more active ones. Dengan demikian, kalau ditanyakan untuk vocab, sedentary dengan aktif ini hubungannya bagaimana? Apakah sinonim atau antonim? Antonim, ya. Jadi karena di sini ada changing from bla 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 to bla bla bla. Artinya ini menunjukkan bahwa sedentary dan aktif itu berlawanan, ya. Antonim. Oke. Next. That better differentiate between types of physical activity and postures. What clause is this? Adjective clause. Adjective clause because? Ya, Paki? Menjelaskan devices. Okay, very good. It modifies devices. Very good. Next. Though the findings cannot infer causality between movement behaviors and cardiovascular outcomes, what clause is this? Adverb. Adverb clause. Ini mudah ya. Karena adverb clause di depan sebelum main clause. Oleh karena itu diberi penanda apa? Koma. Koma. Okay. Now next one. They. What does they here refer to? Movement behavior and cardiovascular outcome. The findings cannot infer causality between blah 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 and blah blah blah. They contribute. No. Bukan movement behavior and cardiovascular outcomes. Tapi The findings. the findings. Very good. Ya. Jadi ini yang paralel adalah subjeknya. The findings. Ya. Jadi di sini the findings. They contribute to a growing body of evidence. Oke, sekarang Ibu fokus pada kalimat ini saja, ya, tapi fokus pada part of speech. Finding, what is the part of speech ya? Jenis katanya apa? Noun. Dari mana taunya ini noun? Ada artikel the. Very good, ada artikel ke the, ya. So this one is a noun. Very good. Next, contribute. What is the part of speech of contribute? Mudah sekali. Verb, Miss. Verb, oke. Karena sebagai predikat berarti ini verb, oke. Growing. Verb. Verb. Jadi sama dengan contribute? No. Noun. Hah? Noun? Dari mana taunya ini noun? Adjective, Miss. Adjektif, mengapa ini adjektif? Karena dia menjelaskan body. Very good. Ini adjektif karena menjelaskan body. Jadi noun-nya itu a body. Ya. Growing menjelaskan body. Jadi this one is an adjective. Kita nanti harus hati-hati karena adjektif itu bisa terlihat seperti verb ing atau verb ketiga. Ya.
Jadi kita lihat fungsinya karena menjelaskan noun berarti ini adjektif. Oke, next. Mana lagi? Real. What is the part of speech of real? Adjektif karena Modifying benefits. very good modifies benefits. Delay. What is the part of speech of delay? Adjective. Adjektif karena menjelaskan Routine. routine. Oke. Oke. Ya. Oke, so I think you know most of them. Mudah-mudahan itu nanti tadi membantu ya. As I said before, bahwa materi ujian itu materi quiz itu mulai minggu pertama. Ya. Jadi ada 3 bacaan, 40 pertanyaan jumlahnya. Semuanya itu nanti tolong diulang kembali, dipelajari kembali. Ada pertanyaan-pertanyaan yang mudah dijawab seperti tadi, itu subclauses itu sebetulnya sangat-sangat mudah. Part of speech juga sangat-sangat mudah. Reference itu sebetulnya juga sangat mudah. Ya. So hopefully you do well in that one. Good luck. Kalau sudah tidak ada pertanyaan, kita cukupkan kesekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.